Afónica y con tos de campeonato, así ha sido la llegada de Amaia Romero a Pamplona para su homenaje. A pesar de no estar al 100% y de las prisas, tanto ella como Alfred se lo han tomado con calma y se han parado a conversar con los fans que han ido a recibirles. Ya están en Pamplona. La pareja recién salida de la Academia de OT y que ahora prepara su gira pre-eurovisiva por el continente, ha llegado en tren a la estación de la capital navarra este jueves a las 6:30 p.m. El motivo: la felicitación personal que el Ayuntamiento de Pamplona quiere hacer a Amaia Romero tras haber ganado el famoso Talent Show de TVE. Antes de que pudiesen avanzar unos pocos metros al salir del tren, tanto la cantante de Mendillorri como su novio Alfred ya se han visto rodeados por una multitud de jóvenes que no han querido esperar y han corrido hacia ellos para conversar sobre su viaje y hacerse selfies a su lado. A pesar de las prisas que surgen cuando se tiene un calendario de eventos tan frenético, sin ir más lejos, el próximo 3 de marzo comienzan la gira de OT en el Palau Sant Jordi de Barcelona. Ambos se lo han tomado con calma, se han dejado fotografiar con todo el que quisiese y han firmado papeles, fotografías y libros a los fans. Sin embargo, una de las cosas que más ha llamado la atención es el estado de la nueva celebridad pamplonesa, y es que Amaia no ha destacado por la energía con la que ha llegado, sino que se ha bajado del tren con tos de campeonato. No obstante, no solo la cantante tiene mucho trabajo que hacer, también los seguidores de Pamplona han vivido unos días con la agenda llena a causa de los próximos eventos que Amaia trae. Sin ir más lejos, durante la mañana de este jueves una estampida de fans hacía cola en las puertas de El Corte Inglés. Tras haber dejado satisfecho a su público, los dos han marchado en un taxi para descansar y esperar el gran acto que Pamplona les prepara este viernes a las 6 horas.